Tơdah tơlơi đaŏ kâo anai. Tơdah hă. Čang kơ lĕ tơdah tơlơi Jrai lĕ. Tơdah tŏ. Ê, čoh ană rĕ, mơ̆ mơnă rĕ camera arăng ôh. Anŭn ñu anai. Năng rĕ kơ camera anai, camera kơ, heo, good kơ. Ada kơ Jrai dih hă. Mă pă mă boh hă. Mă ôh, anŭn ñă. Ñă anŭn lĕ. Ta čing tao anŭn nă. Alah. Bĕ, anŭn ñu lah. Anŭn đŭk wai. Ka hmâo 2 mơnit ôh nă. Mă čang mơ̆n anŭn. Čang 1 mơnit đôč. Hăng đe lah ñu pĕ lah hai đe. Ƀă ñu kơ ha anŭn, ƀă anŭn, ñu glih anai rai, ƀă ñu kơ ha. Awa, ngă anai wa. Thư anai pă mă bah hă, wa. Đu tơ čŏt yơh. Đây mà phong gọi đèn này. Hmua hmua đêm sa bit nă yang nă sua. Dah ba đêm ñu nă. Ƀă biă hmâo pluh prăk. Ñă lĕ. Hmâo ngă prăk. Lăp ê thê sua. Djơ̆ ta ê thê lĕ, sua sua lĕ, djơ̆ mă pon. Čang kơ ngŏm ngă mă mă pluh prăk, sua lĕ tơ̆ng. Ƀơđơ. Djai đang ƀơ̆ng. Djai đang ƀơ̆ng. Ang lah. Kăng ngăn tui wai. Klai mơ̆n. Dua prăk kơ hmâo, dua prăk kơ hmâo mơ̆n. Dih anai răng điện thoại brơi mă. Tep lĕ ƀu ta dŏ yŏp lĕ đĭ mă lĕ brơi anai. Ƀăng ta đĭ anai. Dŏ yŏp lĕ đĭ anai yơh. Yang lah. Ha, Thư năng sĭt yơh mă. Thư năng tơpă ñu đuaĭ anŭn anai. Mơ̆ ja đŏk ih. Klai dih mă phone. Duñ ƀơi koh hăng anai, mrâo hĭ duñ ñu ƀĕ pih. Thâo lĕ rah lah. Ngŏm ngă čang mă mai dua prăk. Wer. Anh sô tih ñu ngui kra thâo thâo tŏh pĕ đơ̆t anŭn anh ai. Thâo pai pai anai. Wer. Đêm ñu lui anai, anai, ƀă lui. Ĕp, ĕp hai hai biă anai. Yui, yui. Ƀing čô ta ƀu, wơ̆t anai kơ ƀu ƀai, ƀai rơpap. Yui. Ê, anai tăk anai anai. Mă ñu đuaĭ ôh. Wir, wir. Ñu čŏk kơ đe. Tê tê lĕ tê ñu čŏk kơ đe. Ơ, ñu ơi gai. Thâo krăn brơi arăng mơ̆ ñu lĕ. Khua. Bye bye, bye bye. Ƀuh ta anai hăng klai anai, ñu thâo ta ih ta ƀă ñu anai. Ƀuh klai anai mă lĕ gơ̆. Bye bye.